Estamos en Tantoyuca, en nuestra rutina de la mañana. Llevamos 4 días viviendo aquí en Tantoyuca, recorriendo el norte de Veracruz. Este es un lugar bellísimo, se llama Hawái, y hay tortugas, hay quelonios, porque esta región del país es una planicie del Golfo de México, muy parecida al sur de Veracruz,